Gracie clears her name as 13 spoke of her. She mentioned that Dwayne was able to clear her name, but he did not. She also mentions that she didn't need Dwayne to build her channel because she already had her numbers. From her fi gi Siloni. Mi went up a di lady smoothie shop. Up a di store, di same Ripley Runway Closet, she's there as a witness. Siloni was to get di $50. Mi mek reservation fi mi and Siloni go a di restaurant when mi go. Siloni never come. Mi talk pon di line seh mi get money and things fi gi Siloni and she never come. Mi call Harry. Mi seh, "Harry, wah mi fi do? Send back yuh $50 come gi yuh?" Him seh, "No, Gracie. Tek it and put pon yuh up, pon Mister James rooftop. Tek yuh